Hosheng Ossi is a Kurdish Syrian Belgian poet and novelist. He fled Syria after receiving threats and has been living in Flanders since 2010. He currently lives in Ostend. As a journalist, he specializes in the Kurdish and Turkish issue. In 2020, the Jordanian publishing house Khotot released his ninth book of poetry, With the Eyes of an Old Crow, and his third novel, The Afghan. Ossi won in 2017 the Katara Prize. It's an important literary award in the Arab world, with a novel translated into English as The Burden of Certainty. His poems are each in their own way meditations on life. Other themes are war, disappointment, death, and of course, love. I am Hoshang Ossi, a Syrian Kurdish poet and novelist. I live in Belgium since 2010. I am a naturalized Belgian citizen. I am bilingual. I have two mother languages, namely Kurdish and Arabic. I have published three novels and nine poetry collections. I have a lot of countries without boundaries, beginning with the poetry and not ending with the novel. I write because I want to leave a footprint on the body of life, a different footprint which will never be erased. I write because I will to be here and there and everywhere. I write because I want death to receive me with full respect with I live this life. In writing, I have experienced both life and death. Writing is umbilical cord that connects me with life and death at the same time. For me, what cannot be said, done or thought about in life could be practiced in writing, as the writing has become me a real world. Will life become a parallel and hypothetical world? I have so far been as I am, but I don't know who I will be tomorrow. I will now read two poems, in Kurdish and in Arabic. Nisan ji nava hemû çeman tenê ez helbestvanê te bûm. Te min wekî kuştiyekî hilbijart û tevlî ferhenga qurbaniyê xwe kir. Da ez berî dema xwe bigihêjim min wekî havînekî te ji xwe re hilbijart. Ji nava hemû gerdûnan tenê ez helbestvanê te bûm. Min soza veşartina te şikand dema min ji stêrk û neyzekan re behsa agirê evîna te ku di dilê min de gur bûye kir. Ji nava hemû mehan de tenê ez helbestvanê te bûm. Berfa di zivistanê de dibariya perîkên helbestên min in. Zerbûn û xemokiya payîzê çirûskek ji gurbûna bêhêvîbûna min in. Ji nava hemû geliyan tenê ez helbestvanê te bûm. Dema min xwest. Hêsirê xwe ji ser çavê keviran zuha bikim. Ji pişt min ve tu bû yarika Leylanê. Li Misrê min ji te re perestgehekî ava kir. Da çemê Nîlê ji dilê min biherike. Min ji te re perestgehekî li Şamê ava kir. Da çemê bereda ji dilê min tim biherike. Li Neysebûrê min ji te re konekî veda. Konekî ji mûyê riha sofiyan, poçaxa hespan û pûrta peskoviyan rêsandî. Da agirê te dilê min balêse. Min ji te re perestgehekî li Amedê ava kir. Da tu tim bimînî zindana dilê min. Weyla li min ê ez çi mehim, çawa dê 30 roj têrî perestkariya min bikin. Dilê min. Min ber bi xweşewitandinê dehf dide. Lê nivîsandina helbestê rê li min digire. Da ez xwe bigî da ez baweriyê li cem te çê bikim ku ji te hez dikim. Hêvî hemû hêvî bêhêvî û dînbûna li cem min hebûn neman. Hemû ceng û şerên li cem min hebûn qediyan. Leylanek nema û min zora wê nebir. Bawerî û gumanek nema û min wê nekuşt. Evîna te tiştek di min de ji min re nehişt. Ja dilê min çawa min ber bi xweşewitandinê dehf dide. Eger roja sibê li min hilê dê biçim diziya gencîneyên mehên din û wan talan bikim. Belkî karibim baweriyê li cem te çê bikim ku ji te hez dikim. Nizanim çima xwe mecbûr dibînim. Nizanim çima xwe mecbûr dibînim. Ez meha Nîsanê me û tu gula şevê min dike û jê hez dikim. Tu gula ku min dikuje û jê hez dikim. Tu ew gula ku ez wê dikujim û jê hez dikim. اكتئاب لا تلمسني انا شجره مسها الحزن فتحجر لا تلمسني انا شجره مسها الحزن فتحجر كتراب معفر برائحه الليمون والشاي وعلى هيئه امراه تشتهيك وتقتفي اثرك في فناجين قهوتها اكتب القصائد للبحر قعرني الانتظار وامسيت هلالا واهنا على وشك الانهيار فلا تلمسني ارجوك وابقى حيث لا اكون ولا تكون لا تلبسني انا زبد امراه عشقتك وامضت حياتها لغيرك. لا تلبسني، أنا زبد امرأة عشقتك وأمضت حياتها لغيرك، لاحقتك في منامك كضحية تلاحق قاتلها. ليس لي شيء فقط كي أقول لك أنا زجاج مهشم على هيئة امرأة، فلا تلمسني أرجوك، لا تهمسني، حذاري من البوح بي، البوح فاتن وله شياطينه، كعناقيد تتساقط من دالية عنب ليست بعناقيد، كنتف ثلج يتساقط من فوهة بندقية ليس بثلج، كذئبة تطوي البراري والليالي بعوائها وليست ذئبة. أتوق إليك وأفتقدك، سأبقى محتفظة بآثار قبلاتك على جسدي، إنها كنزي الوحيد واليتيم، تلك الأوشام التي خطتها أسنانك محتفظة بها، وستبقى آثار أظافري على صدرك وظهرك تزهر كلما اشتقت إلي. أنا الآن مكتئبة، أنا الآن مكتئبة وأحبك، حزينة وأحبك، غريبة وأحبك، فدعني ألمسك أرجوك، دعني ألمسك، دعني. Thank you.